Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang lôn tuan hormati Bapak Kepala Sikula, lôn basa Aceh tajeuet. Wah, awak ilôn lagak pah bahasa Indonesia, teusalah tu. Batallah malée lôn, malée droe kan. Watée kapah dan tutoe, untuk maklum lah kamoe kan. Walaupun tinggai lôn Lhokseumawe, meujalan lagée lôn han gét pah bahasa Indonesia. Jareueng lôn meututoe, ai walaupun wajah lagak kan. Jadi, nyang lôn tuan hormati Bapak Kepala Sikula selaku tuan rumah, sebenarnya kon tuan rumah, po rumoh, po rumoh sikula. Kon tuan rumah, tuan teuh na meulintée tu kan. Saya na meulintée sikula jih. Selaku po rumoh sikula, selanjut jih kepada Bapak Ketua DPRK di Abdya dan Ketua Tim kamoe Pak Aidil Masendra yang kamoe hormati, dan ibu-ibu guru dan bapak-bapak guru di rumoh sikula nyoe nyang lôn tuan hormati, termasuk cit kepada bapak dari TNI dan Polri yang telah berhadir, dan kepada rekan-rekan dari wartawan. Dan teristimewa sekali kepada ibu-ibu dan bapak-bapak nyang ka hadiri neusediakan watée bacut bak uroe nyoe. Syuting laju, Bu, hana upo syuting laju. Malampu neupeulen, Bu. Ai, Pak, Pak, neumina inan nyang di ibu jih. Neumina inan. Neupeulen lampu, Bu, neupeulen lampu, kon teuntée nyang uroe. Peulen lampu. Bantu that, Bu, bantu peulen, bantu peulen. Meunyoe jeuet, meuhajeuet peulen HP. Jadi, hana peue syuting laju. Nanti neupeuduek bak Instagram, neupeuduek bak YouTube. Nyang bék tipék-tipék foto lôn lam nyan, lam sawét. Kan? Jadi, alhamdulillah, ilôn uroe nyoe ka troh lom u Abdya, nyoe nyang keusekian goe. Makna sekian goe, ilôn pernah tinggai treb di Abdya nyoe. Pernah 3 minggu leubeh di babah rot. Pernah 3 minggu leubeh. Lheueh nyan nyang ka lheueh kamoe tanyong Pak Idil inan. Nyang ka lheueh bak di Manggong, ideh cit. Manggeng. Ka lheueh cit inan, uroe nyoe alhamdulillah inoe. Lôn kalon ilôn, ramé, meunyoe di Abdya inoe ramé, terutama ramé ureueng inong. Nah, ureueng agam ramé ureueng inong, alèh pakon. Nah, tapeugah bacut teuntang ilée beasiswa. Beasiswa nyoe nyang data dari ureueng-ureueng kamoe hinoe nyang geukirém keudeh ka kamoe usulkan u Jakarta, alhamdulillah ka iterima. Óh lheueh nyan teuma kon jijih lé awaknyan lom. Jiseleksi lé awaknyan nyang beurhak meuneurima teuntée ka iteubiet. Meunyoe hana itamong teuntée payah bak iteubiet. Meunyoe ka iteubiet berarti ka lheueh itamong nyan sagai jih. PIP, beasiswa PIP. Nah, berarti nyang ka iteubiet alhamdulillah neupeurgunakan beugöt. Teuma meunyoe taneuk peugah jinoe bék bloe-bloe pakèk, ha, toh peugah lé karena na sikula daring jinoe, Pak. Na sikula aneuk miet hana payah tamong rumoh sikula. Jameun ta-eu bak TV kan, watée laporan khusus masa jameun, TV hitam putéh. Thon mantong ngon aneuk miet lôn uroe jih. Ha, watée mantong lagak lôn lah kan. Nyang tangieng deuh presiden bak TV, ya kan? Lheueh geupeugah haba ngon ureueng inong. Ha, meunan. Jinoe trok bak aneuk miet geutanyoe ka na meunan, ngon guru ka jeuet siaran langsung. Kiban lom ka canggih tanyoe. Cuman dalam canggih nyan tagunakan paket nyan nyang tabloe untuk belajar. Ha, lheueh nyan, e-book, ya mohon-mohonlah. Meunyoe untuk paket e-book bék that neukarat bak aneuk miet kan. Bék enteuk nyak nyoe hana aktif YouTube, hana aktif Facebook e-book kan. Na foto lé untuk geulompok ék rabak khauri. Tinggal seulebar lagi tam peugah abah unoe. Kenapa yang baik ribu? Jadi neugunakan beugöt dana nyang bacut nyang ka na miet. Iteubiet jih bervariasi, Bu. Bék enteuk pikir, "Oh, pakon meunoe, pakon meunoe, pakon meunoe," kan? Nyan teuk geujelaskan lé Pak Aidil leungkap, cuma meunyoe untuk SD sekian, SMP sekian, SMA sekian, teuntée hana sama. Nyan penjelasan lé Pak Aidil, makajih bék neuwoe-woe lé neupreh. Karena lheueh nyan teuk na bagi kartu lom. Seulanjut jih lom, meuseu pi memang aneuk miet gohlom na HP, ngon péng nyan cit jibloe HP, karena jinoe ka sikula sistem daring. Meunyoe hal-hal laén hana lôn kupeugah. Meunyoe motivasi belajar lôn kalon le ibu-ibu ngon bak. Pemotivasi teuma lom keudroe kan. Aneuk miet cit dan inoe hana teupemotivasi. Man aneuk miet inoe takalon rajin-rajin beutôi-beutôi. Ah, nyang pat na lhèe droe sawa pitih. Ah, nyak belajar kan? Ah, ka jeuet ni ka minat kan. Hireuen ni bunoe aneuk miet, hireuen ni. Eh, kok na ureueng lagak inoe kan? Hai lôn nyang masalah lagak bu, kon lôn peugah-peugah keudroe lôn. Yusniar peugah keu lôn lagak. Teuma meunyoe ka Yusniar peugah lagak, ilôn patéh. Oh, meusti dipeugah ilôn. Hana, ya, hana patéh. Hana patéh urusan ngon lôn. Meunyoe Yusniar ka peugah lagak, ilôn yakin. Ya, sabab nyang tem ngon lôn jih, kan? Ka ureueng droe na peue. Cuman, ya, parang ka jaga lah, kan? Jadi, ibu-ibu bapak, ka bunoe ilèe masalah beasiswa. Teuma uroe nyoe di geutanyoe berhubung taikuti protokol kesehatan, maka tapakèk masker. Biasa jih barokon tajak bak jalan nyan na bèe tapakèk. Uroe nyoe watèe ka pakèk sabe, watèe neubuka, bèk pakèk nyan, meutok ngon bantai lom, meutok ngon nyan dua macam kan. Habéh na paham. Jadi, uroe jih lagèe nyan. Jinoe lom teuh tajak barangkapat beukah cuci tangan. Ya, cuci tangan. Barokon teuneuk pajoh bu rhah jaroe. Jinoe hon tajak pun tamat rhah jaroe. Neurhah, kadang na virus-virus suntik inan. Ya, mudah-mudahan teuh terhindar mandum dari virus corona nyan. Lian jaga jarak. Jaga jarak, bèk jarak that pih bèk peugah haba ureueng blah di jalan, dalam darat na, deungoe-deungoe kan. Toh bacut, cuman protokol kesehatan neujaga. Mudah-mudahan mandum terhindar dari corona nyan dan beuseuhat mandum-mandum ureueng Abdya nyoe. Amin. Jadi, seulanjut jih teuntang bunoe prokes ka lheueh, teuntang masalah beasiswa ka lheueh. Laén cit hana payah peugah, karena akan geujelaskan lé Pak Aidil nyang secara lengkap. Teuma na ureueng kheun meunoe luwa, Bang Joni neumeulagu saboh. Nyoe kon acara meulagu. Lôn meunyoe ka lôn meulagu kon saboh, kan doh kan? Ulôn na nyang hi Yusniar, ka laju ilôn sama na até-até. Jadi, meunyoe lôn meulagu bèk inoe. Watèe na acara-acara untuk geupeugah acara lé Pak Ketua, untuk neujak neupeugah, Pak. Neupeugah meusigoe ilôn ka na breueh bacut, kan? Igak hai jeuet peugah na ilôn lôn jeuet. Pak Ketua DPR droe peue ya teuh, meuteuk nak keujak. Telepon, "Bang Joni, padum sigoe nyoe isi acara keunoe?" Tapeugah meusigoe beurayeuk juga di mak nyan, jika jatah geubi. Tapeugah beugöt kat nyan inoe, geubi. Jadi, alhamdulillah, nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, meunyoe na nyang kureueng-kureueng, nanti akan dijelaskan lé ketua kamoe, Bapak Aidil Masendra, nyang baru woe dari Jakarta. Tuan dari Banda Aceh, Pak, dari Jakarta. Gobnyan ureueng inoe, Pak. Ureueng asli Aceh Selatan di Labuhan Haji. Ya. Jadi ureueng droe mandum inoe tau-tau. Meunyoe Abdya secara keu mandum inoe. Jadi nyan keuh mantong, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.